Dzień dobry, cześć, nazywam się Piotr Chomik. W audiobooku Pociąg do N wcielam się w postać pechowca. Nie będę ukrywał, że pechowiec nie ma farta. W jego życiu przytrafiają się niesamowite rzeczy, niekoniecznie pozytywne. A czy dzieje się tak dlatego, że jest on zdominowany przez kobiety? Zapraszam do Pociągu do N. Rezerwujcie bilety.